Ja nüüd tunnistan seda, et tänasel öösel oli nii, et kui mul kuskil, mina tea, kella kahe või poole kolme ajal, kus mul uni ära läks ja ärkasin nagu üles ja samamoodi mõtlesin, et kuidas asjad lähenevad meie maal, kuidas asjad lähenevad koguduse jaoks, millal saab Jumala rahvas hakata koos käima, kuidas need asjad hakkavad sündima. Mõtlesin nende asjade peale. Sellepärast, et igasugused need reeglid ja vahemaad ja asjad ja noh, mis on vahepeal nagu nii tähtsaks saanud ja siis mõtled, et kuidas kõige sellega on nagu võimalik ja kuidas need asjad lähenevad ja ma usun sedasi, et meil kõigil on tegelikult teatud muremõtteid üle käinud, sellepärast, et kui me mõtleme suve peale, kuidas need asjad lähevad, mida me saame oma peredega teha, mida lapsed kooli vaheajal teevad. No hea küll, selle ühe kooli vaheaja nädala me saime hakkama. Lapsed mängisid ja pidi olema lihtsalt tarkust, et kas joonistada või midagi ette võtta või pisut mängida ja joosta ja mis iganes, sai nagu midagi tehtud. Aga tuleb pikk suvine kooli vaheaeg ja kui see elu on selline nagu piiratud, et ei saa nii palju liikuda ja käia ja rääkimata, et üle piiride minna ja sellepärast meil on vaja, et need võimalused taastuksid ja mis peavad taastuma ja uued ja paremad võimalused tuleksid, mis peavad tulema. Nii et täna lihtsalt tulen nagu selliste mõtete juurde kõigepealt, et noh, meil on neid muremõtteid. Aga nüüd ma edasi praegu neid asju nagu rääkima ei hakka, aga nüüd ma tahan rääkida nagu sellisest kahest asjast, mis on siin selles maailmas, mis meid väga tõsiselt mõjutavad. Ja need kaks asja on tõde ja on vale. Ja võtta seda valet on siin selles maailmas nii palju, et me harjume ära sellega ja see sageli hakkabki nagu tunduma loomulikuna. Sellepärast, et me elame nii, võiks ütelda, nii valet täis maailmas ja me harjume nagu sellega ära ja pastor Alekseli Teev siin kunagi ühte nõukogudeaegset laulu või luuletust alles tsiteeris ja rääkis, et noh, et kõik olukorrad, mis iganes on, et tramm sõidab otsa sulle ja ta pigistab sind ja esimene kord sa oled natuke see nagu hädas, aga pärast harjuda ära ja see oli hästi vahva lugu, see luuletus, mida ta nagu rääkis, et kuidas me tegelikult kõigega tegelikult harjume, aga me ei pea harjuma valed asjadega, me ei pea valega arjuma. See on põhiline asi. Me peame arvestama sellega, et seda on hästi palju siin selles maailmas, aga see ei tähenda seda, et me peaksime sellele alla andma. Ja teine asi on see, et siin maailmas on tõde, on täiesti olemas. Ja sest, et valgus on tulnud maailma, Jumal saatis oma poja siia maailma. See on täiesti selgelt siin selles maailmas olemas. Aga paljud jaoks ei ole seda olemas, sest nad ei näe seda. Ja sellepärast on see niimoodi, et ka nemad on petetud. Et nad, kes ei näe seda Jumala valgust, mis on Jeesuse kaudu tulnud siia sellesse maailma, nad on samamoodi petetud. Valgus on olemas, aga nende jaoks ei ole. Paljud inimeste jaoks on niimoodi, et see vale, mis siin selles maailmas on ja mis antakse nagu valguse pähe, nad usuvad seda kui valgust ja nad on ka petetud. Ja sellepärast on nii palju tegelikult petetud inimesi ühtepidi ja teispidi siin selles maailmas. Ja see ei ole mitte mingisugune uus probleem, vaid see on täiesti vana lugu ja ma sellepärast võtan esimese sajandi kirja. Paulus kirjutab Efeslastele 5. peatükk ja ma loen sealt 6. salmist edasi. Ärgu ükski petku teid tühjade sõnadega. Vaata, mis ta ütleb, et ärgu ükski petku teid tühjade sõnadega. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui palju on tühje sõnu siin selles maailmas praegusel hetkel. Aga Paulus ütleb sedasi, et me ei pea olema petetud nendest tühjadest sõnadest, sest niisuguste asjade pärast tuleb Jumala viha sõna kuulmatute laste peale. Ärge siis saage nende kaaslasteks. Meie sõna peab olema selline, meie jutt peab olema selline, jah, ei, ei. Ja mis on üle selle, on kurjast. Ja sellepärast on meil vaja tegelikult, et meie juhid, et meie ise, et me oskaksime tegelikult rääkida nõnda, et jutt oleks selge ja jutt oleks aru saadav. Ja et põhiline asi, et see oleks tõde. Nüüd on nii, et 8. salm ütleb edasi, sest varem te olite pimedus, nüüd aga olete valgus issandas. Käige nagu valguse lapsed. Valguse vili on ju igasugune headus ja õigluses ja tões. Uurige, mis on issandale meelepärane. Ja ärge hakake pimeduse viljatute tegude kaasosalisteks, vaid pigem paljastage neid.
ja sellepärast ma lihtsalt praegusel hetkel ütlen sedasi, et vaata, need pimeduse viljatud teod, neid tuleb paljastada. Apostel Paulus ütleb väga selgelt, et neid tuleb paljastada. Ja sellepärast on see nii, et ma usun seda, et me sageli võime siin selles maailmas näha, kus asi on silmakirjalik. Kus asi ei ole tegelikult nii, nagu on, nagu esitatakse, aga kõik teevad head nägu, et noh, et umbes, et no niimoodi peab seda asja mõistma, niimoodi peab seda nägema. Ja mis siis, et me teame, et see on kõik teist moodi, aga meie karjume kaasa ja lihtsalt lepime nagu selle asjaga. Ja see on olnud läbi aegade nõnda. Ise mäletan Nõukogude Liidu aega, no käisime nendel demonstratsioonidel ka, karjuti seal urraa. No kas see oli mingisugune südamest urraa? Seda pidi lihtsalt karjuma, sellepärast, et see oli nii. Moskvast tulid need üüdlaused, mis olid pühadeks antud, mida tuli üüda. Kõned olid, kõnedes olid pausid sees, et kus on kestvad kiiduavaldused, kus tuleb hinge kinni pidada ja plaksutada ja sellepärast, et oli, kõik oli ette teada, millal miski asi peab olema, kui sa loedki. Ja sellepärast, ja see oli see tõde. Ja mõtlen isegi, et ja paljud uskusid seda tõde isegi. Ja ma usun seda, et paljud kommunistid olid isegi täiesti siiralt uskumas seda, mida nad ka tegid. Sellepärast, et vaata, kui sa ühe asja sees oled, aga ometigi see oli vale. Teate, mille pärast oli see vale? Seal puudus Jumal, seal puudus tegelikult tõde. Sellepärast ei olnud see selline õnn võimalik mitte kuidagi nagu üles ehitada ja see pidigi läbi kukkuma ja see ongi läbi kukkunud. Ja me teame seda, et ega kõigi jaoks ei ole veel see läbi kukkunud. Siin on ikka veel neid inimesi ja on riike ja rahvaid, kes ikka proovivad ja neid uusi katseid ja ka profetid ütlevad, et tuleb veel viimastel aegadelgi, kes sellisel moel tahavad ilma Jumala hakata tegelikult hästi elama. Aga see ei ole võimalik. See on pettus. Ja sellepärast ärgu ükski teid petku nende tühjade sõnadega. Sest et tegelikult on need ühed tühjad sõnad. Ja me võime olla lihtsalt petetud nendest tühjadest sõnadest. Ja sest mida nad salajas teevad, seda on nimetadagi häbi. Aga kõik valguse poolt paljastatu saab avalikuks, sest kõik, mis saab avalikuks, on valguse käes. Seepärast on öeldud, ärka üles, kes sa magad, tõuse üles surnuist, siis Kristus särab sulle. Ja sellepärast kallid täna tahaks nagu neid kahte asja nagu just rõhutada. Me peame pimedust paljastama ja seda me saame teha, kui me näitame valgust. Ja me ei pea seda kartma. Ja ma usun sedasi, et see on niimoodi ka, et on inimesed igas valdkonnas, kus sa töötad ja näed. Oled sa poliitika valdkonnas, sa pead olema aus. Kui sa näed sedasi, et sõnad on silmakirjalikult, räägitakse üht ja tehakse teist, siis tegelikult on vaja, et need julged tõuseksid ülesse, kes ütlevad, et asi ei ole nii. Mäletan kord istusin Tartus kohtu peal ja ühte volikogu istungit arutati seal ja noh, et kõik advokaadid ja asjad palgatud ja nagu ikka need asjad käivad ja mina kuulan ja vaatan, kuule, ei räägita tõtt, valetatakse siin praegusel hetkel sellel kohtuistungil. Ja ma ei olnud otseselt nagu noh, ütleme selline, kes oleksin pidanud seal tunnistuse andma, aga kuna ma nägin, et seal valetatakse, ma lihtsalt tõssin ühel hetkel käe üles, sest ma olin volikogu liige olnud sellel ajal just seal ja olin sellel konkreetsel istungil olnud, mille üle jutt käis ja kui ma nägin seda, et ei räägita tõtt. Ma tõssin lihtsalt käe üles. No kohtunik küsiski, et mis on. Ma ütlesin, et ma võin tunnistada, et see, mida siin praegu räägitakse, see ei ole tõde, mis siin praegu sel hetkel räägitakse. Ma istusin laua otsas, seal samas kõrval. Ja see asi, mida seal nüüd väidetakse, et seda ei toimunud, see just toimus sellel istungil ja täpselt nii oli. Ja sellepärast kallid, on vaja lihtsalt paljastada neid pimeduse viljatuid tegusid. Kurat on kogu aeg, mida ta on tegemas? Ta on tapmas, röövimas ja hävitamas. Ja me ei pea sellega leppima, et tema tapab ja röövib ja hävitab. Ja siis kuidagi vaikselt vaatame sellele asjale kuidagi pealt. Seda ei pea. Ja sellepärast on see nii, et need pimeduse viljatud teod, need paistavad vahest nii head, need tehakse nii ilusaks, et inimesed nagu sellepärast kuidagi need neelavad alla, aga me ei pea neid alla absoluutselt neelama. Õpetuse sõnades on väga selgelt üks tõde öeldud välja. Valelik keel vihkab oma ohvreid. Valelik keel vihkab oma ohvreid. Ja see on õpetuse sõnad 26-28. Kes teeb valet, sellel on üksta puha sinust. Sa oled talle lihtsalt ohver ja ta vihkab sind. Valelik keel vihkab oma ohvreid ja meelitaja suu valmistab hukatuse. Seal on nagu see selles mõttes öeldud, et põhimõtteliselt on niimoodi, et õnnetu on see inimene ka, kes valedega asju ajab siin selles maailmas. Ja sellepärast, et teate, mis on veel. Jumal on ühes asjas kindel. Vale on Jumala meelest väga jäle asi. See on asi, mida Jumal vihkab. Õpetuse sõnad 6.16 on öeldud, neid kuut asja vihkab Issand. Jah, seitse on tema hingele jäledad, ülbed silmad,
valelik keel, käed, mis valavad süütud verd, süda, mis sepitseb nurjatud kavatsusi, jalad, mis kiiresti jooksevad kurja poole, valetunnistaja, kes väidab valet ja kes külvab riidu vendade vahel. Ja sellest pane tähele, kui mitu korda tegelikult on niimoodi, et mis on Jumalale jäle, valelik keel, valetunnistamine, need nurjatud kavatsused, mida südames autakse ja esendale need asjad on tegelikult jäledad. Õpetuse sõnad 11.19. Kes püsib õiguses, jääb elama, aga kes taotleb kurja, saab surma. Need, kellel valelik süda, on issanda meelest jäledad, aga tal on hea meel neist, kelle tee on laitmatu. Käsi selle peale, kurje jää karistuseta, aga õigete sugu pääseb. Ja sellepärast kallid, me peame olema siin selles maailmas praegusel hetkel, et iga üks omas valdkonnas, et me ei pea leppima selle asjaga. Mäletan seda, et üks naine kunagi rääkis, ütles, et töötas kaupluses ja no süda valutab. Kästakse panna vanadele toodetele uuemaid kuupäevasid peale, et saaks vana vorst ikka veel maha müüa. No kui sa oled puhta südamega aus inimene, siis sa ei peta neid kliente ja ostjad, kes seal poes käivad, et sa vana vorsti teed lihtsalt ilusamaks, et võtad selle libeduse maha ja lööd uue kuupäeva sinna peale. Sa ei peta seda. Üks teine, ma mäletan, üks, kes samamoodi kaupluses töötas, ütles, et ma ei pane seda mäda kapsast sinna selle toidu sisse, mida poes valmistatakse, vaid et ma viskan seal minema. Ütles, et mu ka riielt, et ma liiga palju viskan neid asju sealt minema, mida noh, oleks võinud kõik sisse hakkida. Sellepärast, et ega sa seal lõpuks ei näe ju kõike, mis sinna sisse kuskile toidu sisse läheb. Aga kallid, võtta, kui sa oled aus inimene, siis sa seda näed ja sa lihtsalt hakkad vastu. Ja sa hakkad vastu tegelikult ise kannatades. Ja aga see, ma mõtlen seda, et see on tegelikult väärt kannatamine. Sellepärast, et kui sa õigete asjades seisad. Ja sellepärast on vaja paljastada neid pimeduse, neid nurjatud tegusid, neid valesid asju, kus kurat on tegutsemas. Mordokai ühel korral paljastab, et kuningale tähetakse atentaati teha. Ta saab teada selle, et paar eunuhi on võtnud nõuks, et kuld nad tapavad kuninga ära. Mordokai paljastab selle asja ära. No, asi leitigi nii olevat ja need nuhid hukati, aga Mordokai sellel hetkel sai nagu null kasu sellest. Lihtsalt see, et ta teatas ja asja oli sellega ühel pool. Aga läksid aastat mööda ja ühel ööl, kui kuningas ei saa magada, siis kuningale tuleb äkki meelde seda, aga Mordokaile ei ole selle hea teo eest tasutud. Ja midagi tuleks talle teha ja ta hakkab selle üle mõteid mõlgutama. Ja Mordokai saab tegelikult suure hea teo. Ta saab sellise tegelikult pöörde teha koos Estriga selles, ütleme, riigis kõikide juutide jaoks ja see on võimas asi, mis sünnib. Ja sellepärast kallid on vaja tegelikult neid paljastajaid. Mordokai oli topelt paljastaja. Ta paljastas seda vandenõud, mis oli juutide vastu tehtud. Kõik ei saa aru, et on vandenõud. Sellepärast, et ega Ester ka ei saanud nii väga aru. Ta mõtles, et ta on nende ilusate naiste hulgas seal ja on see kuninganna kõige ilusam ja number üks seal ja lihtsalt veedab oma päevasid. Aga Mordokai tegi talle selgeks. Kui sa vaikid, kui sa praegusel hetkel tegelikult ei lähe oma eluinnaga kuninga juurde ja ei hakka asja lahendama, no siis me tegelikult hukkume kõik. On vaja, et keegi tõuseks. Apostel Paulus kord päästetakse ju niimoodi ära, et seal on samamoodi, kas oli üks õepoeg, ma ei lugenud täna seda kirjakohta üle, kes samamoodi teab, et seal on mehed, kes on võtnud nõuks, et nad ei söö ja nad pastuvad nii kaua, kui saavad Apostel Paulus ära tappa. Aga samamoodi see sõnum jõuab kuninga ette ja kuningas päästab ära tollel korral Pauluse ja asjad lahenevad. Ja sellepärast on vaja neid, kes tegelikult teevad õiget asjade puhul häält. Ja ma tean seda, et inimesed ei viitsi seda teha, sest see on sekkumine. See on selline niisugune tunne, et sa saad vahest nagu karistada, kui sa hakkad tõe ees seisma. Ja olen ise seda oma nahal samamoodi kogenud. Siin samal tänaval, aastaid tagasi, 20. august oli selline üks selline kaklus varahommikul ja oli selline just riigipüha siis meileks ja poisid olid seal purjus ja kaklesid ja peksid ühte meest väga ja mina läksin vahele, ma läksin tookord oma autoga, lihtsalt sõitsin sinna kakluse juurde. No poisid jätsid korraks selle mehe rahule, tulid ja üks pois lõi jalaga minu auto tagumis aknasel ukse aknase sisse. No ma vaatasin lõpuks, et no mul ei ole midagi mõtet teha, ruttu sain uksed lukku ja sõitsin sealt minema oma katkis aknaga. Aga no natukene see minu sekkumine sellel hetkel lihtsalt päästis sedasi, et see mees, keda peksti jalgadega ja trampiti kolmekesi, oldi kallal.
see sai vähemalt põgenema sellel ajal, kui minu autot siis rünnati sellel hetkel. Ma sain nii palju ära päästa. No hiljem saadi need poisid kinni, istusid paar päeva kinni ka ja lõpuks nad pidid üles tunnistama, sest et jalajälg oli mu auto peal väga selgelt jäänud. Ma katsin kilega kinni, kleepisin kinni, sest et olid riigipühad ja nädalavahetus ja ma ei saanud enne politseis seda näidata ka, kui alles ühel päeval, kus ma seda näidata sain. Ja teate, poisid ütlevad, ei, see vanamees tuli, tead, ja tal oli oma auto aken katki ja nüüd ta ajab meie peale, et meie lõhkusime selle akna ja no selline lugu. Ja väga raske oli tõestada, et seda ära otsiti tänava pealt klaasikilde. No klaasikillud ju kuhu kukuvad, kui sisse lüüakse. Ikka sisse kukkusid autose. Ma auto oli neid klaasikilde täis. Mõned üksikud klaasikillud kukkusid ja tänu jumalal ühe naabri eest, kes oli valmis käima kummargil tänava peal ja otsima, ütlesid, kuule, Toivo, ma leidsin mõned klaasikillud ikka siit tänavalt ka su auto omad. Et sa võid ütelda politseile, et siin koha peal on ikka see klaas puruks löödud. Ja sellepärast ei ole kerge asi seista õige asja eest, et paljastada neid pimeduse tegusid. Ja sellepärast paljud on lootusetud, et me ei suuda selle vale vastu. Aga kallid, tegelikult on vaja seda teha. Apostel Paulus ütleb sedasi, et pimeduse neid viljatuid tegusid on vaja paljastada. Me ei pea sellega leppima. Ja mis siis, kui see ei ole meile endile kerge, kui see põhjustab tegelikult meile sellist, isegi sellist valu ja vaeva, on see tegelikult ikkagi seda väärt, et meie seda teeme. Sest kurat teeb oma meetoditega kogu aeg. Ja sellepärast mõtlen, et ma täna, kui ma räägin, ma esimese osa natukene veel räägin nagu selle vale poole pealt. No see vale on ju nii levinud siin selles maailmas, kui me mõtleme selle peale. Jeesus lüüakse ju tegelikult ka valega risti, valetunnistajad. Jeesus ümber, kui Jeesus sünnib siia sellesse maailma, kohutavalt palju valet. Kuningas Herodes sellel ütleb, hetkel ütleb, kui need targad tulevad hommikumaalt, et noh, et ütelge mulle ka, et ma tahan ka minna Jeesust kummardama, et kus ta sündis, et ütelge mulle see juutide kuningas. Üks vale otsa, kiitus Jumalale, et Jumal sekkub ja näite punenägusid ja targad lähevad teist teed. Aga me näeme seda, et kui palju on tegelikult valet, sa ei tea, kas ta tahab kummardada või tahab ta tappa hoopis. Ja sellepärast nii palju on siin valet. Jeesuse vastu otsitakse valetunnistajaid. Otsitakse valetunnistajaid, kus kohas, kes otsivad ülempreestrid ja kirjatundjad, suurkohus, kes tegelikult peaks õigust tegema, kes peaksid olema jumalkartlikud inimesed, nad otsivad valetunnistajaid, nad tegelevad sellega. Tõusis ülesse palju valetunnistajaid, kui me seda loeme, ja kes olid valmis, ja lõpuks leiti kaks, kes siis rääkisid sellest templi lammutamisest ja siis leiti, nüüd on küll juba räägitud, et nüüd võib Jeesuse risti lüüa ja tapame ta ära. Ja sellepärast kalli, see võib tunduda niimoodi, et no niuke jõuetu asi, et nad isegi Jeesus lüüakse valetunnistuse peale risti. Ta sureb õigena ja valesti süüdistatud ja et kas tasub siin vastu hakata. Aga tasub ikka. Tasub olla julge, tasub tõsta tegelikult häält, sest et tegelikult Jumal ootab seda, et kas on kedagi siin selles maailmas, kes on valmis tões seisma. Tea seda, Jumal on kohe tegelikult sinu poolel, kui sa oled valmis tões seisma, sest talle meeldib see, kui sina vihkad üle kohut siin selles maailmas. Ja sellepärast on väga tähtis, et Jumal leiaks siin selles maailmas just neid julged inimesi, kes selliselt käituksid. Ja sellepärast on see nii, et sõna ütleb, et näed, see Jumala rahvas kord tuleb. Kus ta tuleb? Ta tuleb suurest viletsusest. Aga meil seisab ees see aeg, kus on suur rahuriik. Kiitus Jumalale selle eest. Meile räägib Jumala sõna, et siin maailmas on suur pimedus. Siia maailma tuli suur valgus. Ma täna lausa küsisin, et no Jeesus, kuidas on? Pimedus on nii suur. Ja siis tuli valgus siia maailma, mis valgustab igat inimest ja et kuidas see on? Midagi on nii suurt. Rumalus on siin selles maailmas nii suur, kui hakkad mõtlema seda, mida Jumala sõnaga räägib. Aga Jumala tarkus on selles suurem. Ja Jumala sõna ütleb seda, et ta valib isegi need väetid ja rumalad ja nõrgad ja ta tahab häbi teha nendele, kes arvavad endast, et nad midagi on. Ja sellepärast kallid, meil on tegelikult küllaga põhjust julgelt tegelikult hakata nagu selles olukorras nagu vastu ja nendele valedele asjadele vastu nagu seisma. Ja sellepärast toon ühe vana testamendi näite veel. Vaata, see on see tuntud näide ja ega Iisebel pole veel lõpetanud tühjagi. Ja sellepärast teen lahti siin esimese kuningate raamatu 21. peatüki
Ja kui nendest valelugudest nagu rääkida, tead, eks, no, mõtlen, need on ju palju. Jeesusest juba rääkisime valega, Stefanose vastu on valetunnistajad, eks seal. No ja mis oli siis Naabotiga, esimese kuningate 21. Kuningas Ahab tahab ühel päeval oma palee kõrval olevat viinamäge endale saada oma rohuajaks ja ta hakkab naabrikest kauplema, et kuule, et müü mulle ära või ma annan sulle teise asemele. Ja noh, teeb, pakub oma kaupa. Aga Naabot ütleb, et ei, see on minu vanemate pärand ja ma seda ei anna. Ma seda lihtsalt ei müü, ei ole müüdav. Noh, Ahab on väga löödud, et ta seda osta ei saa, ta läheb koju ja on kurb ja läheb magama seal. Ja, aga naine Iisabel küsib tema käest 21.7, et noh, vist ikka sina valitsed praegu Iisraeli üle. Tõuse üles, võtta leiba ja su süda algu rõõmus. Mina ise annan sulle selle Naboti vinnamäe. Ja noh, ta teeb, hakkab tegema tegelikult vale asja. Kirjutab Ahabi nimel kirjad. Sulgeb need pitseriga, läkitab kirjad vanemaile ja suurnikele, kes elasid Naabotiga ühes linnas. Ja kirjades oli kirjutatud, kirjutage või kuulutage välja paast. Kuulutage välja eriolukord, sest vaata, kui on eriolukord, siis saab hoopis teistmoodi käituda. Ja paast oli, vaata, kui on kuninga kojast kuulutatud paast välja. Kõik ei söö praegusel hetkel. Seal ei olnudki vaja toidupoodiseid kinni panna või mingisid poodiseid kinni panna või midagi piirama hakata. Öeldi, et lihtsalt on praegu nii, et ei sööda. Nüüd on paast. Kuulutage välja paast. Ja pange Naabot istuma rahva hulgas esikohale. Ja siis pange kaks kõlvatud meest istuma temaga vastamisi ja need tunnistagu öelgu, et sina oled teotanud Jumalat ja kuningat. Viige ta välja ja visake ta kividega surnuks. Ja vaata, see juhis, ja see ei olnud, ütleme, avalik juhis, see oli kirjutatud teatud inimestele. See oli kirjutatud vanemaile, suurnikele, kes elasid Naabotiga ühes linnas. Mis rahvas see siukesed need vanemad ja suurnikud on? Kes on valmis siukse jamaga tegelikult kaasa minema? Nad kästakse paast välja kuulutada. Ja siis öeldakse, et te peate leidma kaks alatut inimest, kaks kõlvatut meest. Teil on vaja, noh ütleme, teil on vaja neid, kes on süüdi. Vaata, tead, kui sa oled pattu teinud, sageli see on niimoodi siin selles maailmas, et vaata, kui su peal on mingisugune süü, siis siin tarvitatakse tegelikult kurjasti veel ära. Öeldakse, et aga vaata, kui sa praegu meie mängu kaasa ei mängi, vaata, siis me paneme su vangi või siis on sinul see ja teine asi. Lihtsalt surutakse tegelikult sellele. Ja sellepärast kallid, väga tähtis on, et ela puhta südamega siin selles maailmas. Siis ei saa sind niimoodi kõlvatult ära tarvitada. Sellepärast, et kui sul on millest nagu kinni hakata, kui sul on need oma kered kapis, siis otsitakse need ülesse, klõbistatakse neid ja öeldakse, noh, kuidas on, et kas oled valmis kõlvatu mänguga ja teeme selle asja praegusel hetkel ära ja noh, sa võid rahuga siis edasi elada. Ja nüüd on niimoodi, et kuulutage paast välja ja sõnad antakse suhu, et sa oled teotanud Jumalat ja sa oled teotanud kuningat. Ja siis visake surnuks ja viige ta linnast välja. Nad kuulutasid paastu välja ja kõik see täpselt tehti niimoodi ära. 13 salm lõpebki sellega ja siis viidi ta linnast välja ja visati kivideks surnuks. Ja oligi lõppenud lugu. Aga kallid, vaata, mis seal, see lugu ei lõppu õnneks seal, vaid seal tuleb jumalamees. Ja seal tuleb jumalamees, kes ütleb, et stopp, Ahab, sa ei lähe praegusel hetkel seda viinamäge võtma. Sest sa oled mõrtsukas, sa oled tapja. Ja sellepärast eilele tuli issanda sõna. Ja ta peab minema, võta kätte, mine vastu Iisraeli kuningale Ahabile, kes on Samaarias. Vaata, ta on Naaboti viinamäel, kuhu ta läks, et võtta seda enesele. Räägi temaga ütle, kas sa oled tapnud ja omastanud. Ja siis räägi temaga ütle, nõnda ütleb issand, samas paigas, kus koerad lakkusid Naaboti verd, lakuvad koerad su enese verd. Ja me teame seda, et need asjad tegelikult lähevad täide. Sest need olid juba Jumala mehe sõnad. Sellepärast võtta, need sõnad lähevad täide. Ja teate, mille pärast ei ole meie riigi juhtidele ülematel mitte midagi tarka ütelda ja nad ei julge midagi ütelda, siis nad laveerivad, me ei tea, millised asjad ja kuidas lähenevad. Sellepärast, et nendel ei ole sõna Jumala käest. Ja sellepärast nad peavadki niimoodi rääkima. Sellepärast, et kui sul oleks sõna Jumala käest, kui Samaarias oli suur nälg, siis oli niimoodi, et võtta, siis oli samasugune lugu, et võtta, lihtsalt tuleb see sõna, võtta, seda sõna oli vaja. Jumala käest ma teen lahti siit selle eelneva loo, kus kohas see Samaaria nälg on. Ja ei leia vist praegusel hetkel, jutustan seda, see on nii tuntud lugu. Ja Jumala mees ütleb, et homme, ja ta paneb hinnad ka täpselt, kui palju tegelikult maksavad toiduained. Ja Jumala mehed on nii targad. Ja sellepärast Joosep ütleb kohe vaarole 20% maksudeks.
Jumala mehed saavad seda ütelda. Ja sellepärast need sõnumid peavad tegelikult tulema Jumala käest. Ei aita mingisugused teadusnõukogud ja komissionid ja värgid. Nad võivad igasugu asju hämada ja teha ja sealt ei tule tulemust. Sest et tegelikult Jumal pöörab selle tarkuse lihtsalt rumaluseks. Ja ma olen nõukogude ajal elanud. No seal oli teaduslik maailmavaade. Ja sellepärast on see niimoodi, et ma ütlen tõesti, et mul on allergia selle teadusliku maailmavaate koha pealt. Sest et see on pettus. Sellepärast, et see teaduslik maailmavaade, kus on Jumal välja visatud, seal tegelikult ei saa tõde sees olla. Sellepärast, et seal ei olegi seda olemas. Sest et Jumalas on tõde. Kui teda on välja visatud, siis see ongi üks pimeduses kobamine. Ja kui pime aitab pimedat, siis mõlemad kukuvad auku. Ja sellepärast on see nõnda. Aga näed, Jumala mees ütles, ja oma sõna välja, et homme on toit nii odav ja saab süüa. Siis see kuninga abiline, kes oli, ütleb, et ma seda ei usu, et kui Jumal ka teeks taevasse luugid, ikka ei tule seda. Jumala mees ütleb edasi, et aga tead, nüüd on selline lugu. Sa saad seda näha, aga sa ei söö. Sellepärast sa ei saa sellest süüa ja ta tallatigi surnuks sellepärast, et nii suur rabelemine oli sellel hetkel seal toidu järele. Ja kallid, aga me näeme sedasi, et vaata, kuidas on lood siin selles maailmas. Siin maailmas on nii palju valet, kuidas püütakse valega asju lahendada. Aga siin maailmas on ainukene tõde, mis tuleb Jumala käest. Ja kui me saame Jumala käest selle sõna ja tõe, siis vaata, sellele saab rajada. Sellele saavad rajada riigid, sellele saavad rajada rahvad ja see on tegelikult tõeline õnnistus, kui selline asi on olemas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna näed, võin lihtsalt julgustada selle koha pealt, et meie võime seista julgelt tõe eest. Siis on tegelikult Jumal meie poolt. Ja kui me selle tõe eest ei julge seista, siis tegelikult me ei ole õnnistuste sees. Eestimaal Jumal tahab tõsta ülesse need 7 ja 8 juhti, kes juhivad selle maa õnnistuste sisse. Aga nad on seotud Jumalaga inimesed. Nad on tõe seest, sest et teisiti ei ole võimalik õnnistuste sisse juhtida. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime näed lihtsalt julgustada üksteist, et see on võimalik. Ja mis siis, et siin selles maailmas on palju valet? Mis siis, et on palju vale profeteid läinud siin selles maailmas liikvele? Ja sellepärast Jumala sõna hoiatabki meid, ütleb, et sellepärast ärge uskuge igat vaimu. Katsuge vaimud läbi. Tundke ära need vale profetid, sest tegelikult nad on oma seespidiselt kui kiskjad hundid. Nii kui me siin alguses lugesime, et valelik keel vihkab oma ohvreid. Ja no kas siis ise peale armastas kedagi seal? Absoluutselt mitte. See oli selline vihkamine, mis võis olla. Jumala profetid võis tappa ja kõike seda teha. See oli lihtsalt olemas, sest et see on see hea ja kurja vaheline võitlus läbi aegade olemas siin selles maailmas. Aga kiitus Jumalale, et Jumal sekkub nendes asjades. Ja Jesaja raamatu 44. peatükis on 25 ja 26 öeldud, mida Jumal teeb. Kes teeb tühjaks valetajate tunnustähed ja muudab narrideks lausujad ja tõrjub tagasi targad ja pöörab nende teadmised jõleduseks. Ja see on Jumala sõna. Ja sellepärast ma täna nii julgelt seda lihtsalt räägin, et vaata, mida Jumal tegelikult teeb. Kui me jätame Jumala välja nendest asjadest ja ütleme, et meil on mingisugused tarkused ja teadmised, siis Jumal lihtsalt seda pöörab. Ta pöörab selle lihtsalt jõleduseks. Ta tõrjub tagasi need targad. Ja aga kes kinnitab oma sulase sõna ja viib täide oma käskjalgade nõu. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal kinnitab oma sõna ja Jumal viib täide oma sõna. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja vaata, kui ilusad sõnad edasi tuleb, kes ütleb Jerusalemale, sinus hakatakse elama ja Juuda linnadele teid taastatakse, ma ehitan üles teie varemeid. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et vaata, kui me saame Jumala käest need sõnad, siis me elame, siis meid taastatakse, siis me läheme aina ilusamaks ja need asjad sünnivad. Ja sellepärast kallis Jumala laps, ma ütlen sedasi, et mina tõesti praegusel hetkel suhteliselt väldin uudiste kuulamist ja lugemist, sest need ei ehita usku. Ma loen uudiseid siit ja kui ma vahepeal need pealkirjad olen ära lugenud, siis ma vaatan, kuule, et see juba kisub maha. No nii palju, mis tegelikult selles on, no sellist maha kiskuvad ja hirmutavad ja kõike see mingisugust pilti maalitakse meile ette, aga kiitus Jumalale. Võid minna salajasse kambrisse, küsid Jumala käest, kuidas asjad on. Ja see on kõige parem ja selgem informatsioon, mida meie võime siin selles maailmas omada. Teise Peetruse kirja, teise peatükki, 3. salm, 1. salmi võtan ka. Sest et Peetrus oli lihtne kalamees, aga ta oli Jeesuse jünger, kes oli koos Jeesusega olnud. Ja Jumala vaim juhtis teda, kui ta kirja pani need sõnad ja teise Peetruse
2 ja 3. Ja vaata, kuidas siin on öeldud. Ja ahnitsedes püüavad nad võltside sõnadega ära osta teid. Ja ahnitsedes nad teid siis püüavad võltside sõnadega ära osta. Lihtsalt meelitavad, kuidagi püüavad meelitavate sõnadega lihtsalt asju ajada ja korraldada. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et me ei pea olema nende meelitavate sõnade ohvrid. Ja teate, kui Mooses läks Egiptusesse ja hakkas rahvast ära tooma sealt, siis võtta Moosese kohta on öeldud sedasi, et Mooses valetas, kui ta oli seal Egiptuses. Vaaro julgeb selliselt nagu välja ütelda. Ja see on teise Moosese 5. peatükk 9. salm. Saagu orjus meestele raskemaks, et neil oleks sellega tegemist, ega kuulataks vale kõnesid. Ja kes siis oli pandud selleks vale kõnede autoriks? Oli pandud Mooses. Aga kes muideks tuli põleva põõsa juurest, kes tuli Jumalaga läbirääkimiselt ja Jumala poolt läkitatud ülesandega. Aga me näeme seda, et kui ta tuli selle Jumala kõne ja asjaga, seal on eespool räägitud sellest, et rahvas uskus ja võttis seda vastu. Aga me näeme seda, et Vaaro reageering oli see, ei, siin tuleb teha orjus raskemaks, üks asja, et nad üldse ei suudaks kuulata. Ja siis ta ütleb seda, et neid vale kõnesid ei tohi kuulata. Ja sellest me näeme, kogu aeg on siin selline, selles maailmas on selline võitlus käimas, et mis on tõde ja vale? Mis tohib internetis üleval olla ja mis ei tohi? Ja mingisugune selline hindamine käib, et kus on tõde ja kus on vale. Ja me näeme seda, et tuli sõna Jumala käest. Ja siis see kohe öeldi seda, et kuuled, see on vale kõne. Vaata, seda kuulata ei tohi. Ja sellepärast me näeme, siin maailmas on palju lihtsaid meetodeid, kuidas inimese ravida. Ja sageli öeldakse, need on valed asjad, ärge kuulake neid, need on vale kõned. Et ärge tarvitage lihtsad asju, tarvitage keerukaid kemikaale, mida on arstid välja mõelnud või ütleme, see farmaatsia tööstus on välja mõelnud. Aga kallid, nii see on, et tegelikuses on siin selles maailmas väga palju lihtsat tõde, mida lihtsalt tõrjutakse, sellepärast, et ei saa ju siis seda oma äri teha, kui asjad nii lihtsalt ära lähenevad. Ja sellepärast, kallid, me täna oleme tõe ees seismas tegelikult ja me peame nagu oma meeli uuendama pidevalt, sellepärast, et selle maailma mõtteviis tahaks tegelikult meid segadusse ajada ja meie käest nagu selle tõe ära röövida. Aga kiitus Jumalale. Aga nüüd pühendan ühe aja veel sellele, et räägime, milline on meie Jumal. Sellepärast, et vaata, me peame olema valguseks, kui mõtlesin, et me peame paljastama pimedust ja ma usun seda, et kui sa juba aru said, siis sa said julgustust juurde, et võid julge olla, kus sa tead, kus on tõde, siis ütle välja, seisa selle eest, tõsta käsi või kirjuta või ütle ja õiget asjadest võib seista igal juhul. Aga nüüd on väga tähtis, et me oskaksime nagu rõõmu tunda oma issandast ja sellepärast ma nüüd täna tarvitan korraks veel nagu seda sama Egiptusest välja tuleku lugu, kuidas ma ütlen, et ma nagu täna ütlesin ka, et meil on nagu mingist olukorrast on vaja välja tulla. Me oleme äkki sattunud orjusesse. Meid on äkki piiratud, meie liikumist on piiratud, meie kogunemis on piiratud, meid on piiratud praegusel hetkel. Ja me oleme lihtsalt pandud niimoodi nagu teatud reeglite alla ja me oleme ühes sellises olukorras. Ja Jumal näeb seda ohkamist ja kaebamist juba, mis siin selles maailmas on nagu tõusmas. Ja sellepärast on väga tähtis, et meie oleksime praegusel hetkel siin ka nagu oskuslikult sellest olukorrast nagu välja minemas. Ja nagu ütlesin, et lähme siis veel selle Egiptusest välja tuleku loo juurde. Ja teate, kiitus Jumalale, et kõik, mis sünnib siin selles maailmas. Meie Jumala kiitus läheb Jumala ette, aga meie ohked ja meie palved lähevad ka Jumala ette. Ja sellepärast teen siin nüüd teise Moosese teise peatükki ja 23. salmi lahti. Aga alles siis hulga aja pärast juhtus, et Egiptuse kuningas suri, end Iisraeli lapsed ohkasid ja kaebasid orjuse pärast ja nende ädakisa orjuse pärast tõusis Jumalani. Ja Jumal kuulis nende ägamist ja Jumal mõtles oma lepingule Abrahami, Isaki ja Jakobiga ja Jumal vaatas Iisraeli laste peale ja Jumal mõistis neid. Ja vaata selli, kui oli rahval raske, nad ägasid, oigasid ja Jumal paneb seda tähele. Siis Jumalal oli leping. Leping oli Abrahami, Isaki ja Jakobiga.
no kiitus Jumalale, me oleme ka selles lepingus sees. Ja sellepärast Abraham on meie usu isa, me oleme selles lepingus sees. Ja sellepärast, kui Eestima rahvas ägab ja hüüab Jumala poole, siis on see tegelikult, Jumal mõtleb oma lepingu peale. Ma olen tõotanud, et ma olen kõigi rahvaste päästja. Ma päästan Eestima rahvast ka. Kõiki, kes elavad siin, ma olen nende päästja ka. Ja Jumal vaatab Iisraelaste peale ja Jumal mõistis neid. Ja Jumal mõistab meid ka, kui me hüüame tema poole. Sellepärast on vaja palvetada. Sellepärast on vaja palve käsi hoida üleval, nagu Mooses hoitis. Vaata, siis on Jumala rahvas võidukas. Ja sellepärast meie osa on väga tähtis, et me usus oleksime Jumala ees. Jumal ütleb Moosesele seal põleva põõsa juures. Ma olen küllalt näinud oma rahva viletsust, kes on Egiptuses, see on 3-7 samast raamatust. Ma olen kuulnud nende kisendamist sundjate pärast, seetõttu ma tean nende valu. Ma olen tulnud neid egiptlaste käest päästma, et neid sellelt maalt viia heale ja avarale maale, mis piima ja met voolab. Ja teate, vaata, see Jumal tunneb nagu kaasa nende sundjate pärast ja ma tean nende valu. Ma kuulsin lihtsalt, ma ei oska ütelda, mis osariigis see jutt käib, aga Ameerika üks osariik, et politsei siuke kommentaar oli selline, et ütlesin, et me ei trahvi neid inimesi, no, et kes teatud määral rikuvad ka praegusel hetkel neid reeglid, mida osariigid on kehtestanud. Ameerikas on ju igas osariigis on nagu omad reeglid veel omateks, nagu omad riigid ja mõnes osariigis ei pidanud küldse mingit eriolukorda veel üldse veel olema, aga kus on, siis politsei ütleb ka seda, aga no, me teame seda inimeste kitsikust, kõike neid probleeme ja me siiski, kui me näeme seda siin, et noh, et ei ole nagu põhjust trahvida, et me ei trahvi. Me saame sellest asjast aru, et noh, et jama on praegusel hetkel, mis siin on toimumas, inimestel on raske ja tuleb neid mõista. Ja Jumal mõistab ka. Ma olen tulnud neid egiplaste käest päästma ja Jumalal on head plaanid. Ma viin neid heale ja varale maale. Ja ta räägib Moosesele, et ädakisa on tõusnud minu, nii nüüd ma läkitan sinu. Siis nad arutavad, et kes see Jumal on, nad teevad need oma vahel neid asju selgeks ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on Jumal, kellel on tegelikult plaanid. Järgmine asi, ma loen ilusa sellise Jumala sellise strateegilise plaani, kuidas ta aitab. Ja vaata, siin on nüüd meile üks õppetund täna ka, et võib-olla ei pruugi meil, kui me kohe täna siin palvetame, et meil kohe läheb plaksti lihtsamaks, ei pruugi veel kohe lihtsamaks minna. Me palvetame ikka, et asjad hakkasid lähenema, me palvan ikkagi see, me ädakisa läheb Jumal ette, aga lahendus võib olla selline, 19. salm, 3. peatükis. Ma tean, et Egiptuse kuningas ei lase teid minna, isegi mitte vägeva käesunnil. Aga mina sirutan käe välja, oma käe välja ja löön Egiptust kõiksugu imetegudega, mis ma seal tahan teha. Pärast seda ta laseb teid minna. Ja mina annan sellele rahvale armu egiptlaste silmis nõnda, et ära minnes ei lähe mitte tühje käsi. Ja iga naine küsigu oma naabrinaiselt ja võõrnada kojas elavalt naiselt õbe ja kuldriistu ning riideid. Pange selga need oma poegadele ja tütardele, võtke nõnda egiptlastelt saaki. Ja sellepärast, vaata, Jumalal on veel isegi selles olukorras üks niisugune strateegia. Me ei tee seda liiga ruttu. Me venitame selle protsessi natukse pikemaks, me ajame selle pinge veel suuremaks. Aga teate, vaata, kui pinge ajada suuremaks, ja vaata, siis on ütleme, vaata, kraana. Kui ehitatakse. Vaata, tal peab olema see vastukaal, et ta võiks raskeid asju tõsta, peab olema väga suur ja raske. Isegi su pesumasinal, et sentrifuugida saab, peab olema mingi kivi seal all või midagi rasket vähemalt seal on, et ta sul ära ei jookse toas. Ja sellepärast, ja vaata, kraana samamoodi, et ta suudaks ühe suure asja korda saata, siis peab olema seal võimas vastukaal. Ja sellepärast oli nii, et Jumal hakkas Egiptuses seda võimast vastukaalu nagu koguma. Ta kogub ja kogub, ajame selle protsessi palju suuremaks, järjest suuremaks, et siis suure pauguga võtta see kuld ja õbe ja riided ja asjad ja siis me paneme kõige sellega seal minema, et ja sellepärast kallid Jumalal on strateegia. Ja sellepärast on see niimoodi. See rahvas, kes meie oleme, me tuleme suurest viletsusest, me oleme oma rüüd talle verest puhtaks pestnud, aga sa võid arvestada sellega, et me Jumal on kõige parem strateeg. Me tuleme ta ette, me palvetame, me ootame tema käest sõna, me püsime usus, aga tema käest tulevad tegelikult lahendused. Ja sellepärast Moosesele öeldakse seda ette ka, et jah, et noh, asi läheb natuke teist moodi, et see ei lähe väga lihtsalt. 4. peatükk ja 21. salmi ja 21. salmi lõpu 4. peatükist loen. Aga mina teen ta südame kõvaks, tema ei lase rahvast ära. Kuid ütle Vaarole, nõnda ütleb Issand, Iisrael on minu esmasündinud poeg.
aga mina teen ta südame kõvaks. Ma usun seda, kallid, et isegi praegu mõistate, mida ma ütlen seda, et ma usun, et me paljud oleme kurvad oma poliitikute pärast, võib-olla kelles me natukese praegu juba pettume, et nende julgus on kuskile kadunud ja nad teistmoodi hakkad nagu käituma või, noh, on juhtunud nagu selline, et nad võiksid olla nagu julgemad, aga kuskil on kadunud. Aga äkki Jumal teeb nende südameid kõvaks. Äkki nad on nii pimedaks tehtud, äkki nad on kõik pähe tõmmatud Jumala poolt. Et kui ma seda sõna loen, siis ma ütleb, aga ma teen praegusel hetkel. Et nad praegusel hetkel enam olid nagu julged, praegusel hetkel ei ole enam julged, nad ajavad mingisugust asja, aga ma ütleb, mina teen seda praegusel hetkel. No, nad käituvad natukese niimoodi. Pärast, kui valgus välja tõmmatakse, neil hakkab natukse häbi. Meie ju tegime seda kõike seda jama. Ja sellepärast on see nii, et kallid, aga mina teen südame kõvaks ja ma ei lase rahvast ära. Ja, aga seal samas, ta seisab rahva eest, et aga Vaarole tuleb ikka ütelda, et Iisrael on minu esmasündinud poeg, kogudus on esmasündinud poeg, kogudus on Jumala ära valitud, ta on Kristuse pruut ja sellepärast me oleme siin selles maailmas ja seda me ütleme ikka Vaarole, et tea seda, et kes meie siin selles maailmas oleme. Ja nüüd on niimoodi, et ja see on väga tore tegelikult, et mis siin esimesel hetkel oli, kui Mooses läks, siis rahvas uskus. See 4:31 ütleb, rahvas uskus, kui nad kuulsid, et Issand on tundnud muret Iisraeli laste pärast ja näinud nende viletsust ja siis nad kummardasid, jätsid silmili maha. Ja sealt edasi tuleb see, kui nad on juba Vaaro ees ja kui Vaaro ütleb, et orjus tuleb suuremaks teha ja kui siis rahvas näeb, et kuule asi läks raskemaks, siis rahvas tegelikult kaotas usu. Ütlesid, kuule Mooses, mis sa tulid üldse meid segama? Meil oli vanasti oli päris hea, kui seda olukorda siin ei olnud muudetud. Ja sellepärast nüüd on nagu halb, et mingi eri olukord on tekinud sinu pärast, et nüüd on orjus suurem. Me peame telliskivisid sama armu põletama, aga vaata, meil on niimoodi, et enam peame ise neid õlgi korjama, millega põletada ja meil läheb see asi väga raskeks, et Mooses väga halb, et sa tulid. Nii, lihtsalt öeldes. Aga Vaaro ise ütleb seda siis, ärge kuulake seda Moosese vale kõnesid. Ja no niimoodi siis see asi käib siin selles maailmas. Nüüd on nii, et nüüd lähen 5:22-23 salmi juurde. See on lihtsalt, kuidas ma lugesin seda sõna tänasel hommikul. Mooses pöördus siis jälle Issanda pooli ütles, Issand, mis pärast sa oled sellele rahvale kurja teinud? Milleks sa siis mind oled läkitanud? Alates sellest, kui ma tulin Vaaro juurde sinu nimel rääkima, on ta selle rahvale kurja teinud ja sina ei ole oma rahvast tõesti mitte päästnud. Nii et Mooses läheb oma palvega ka tegelikult Jumal, et Jumal, ma ei saa ka enam aru, et mis siin praegusel hetkel toimub. Aga teate, siis tuleb kõige võimsam asi, mis üldse tulla saab. See 6. peatükk minu mõttes sellest pääsemise loos, mis on. Sellepärast mulle see nii meeldib. Seal on ainult Jumal, Jumal, Jumal. Sest et igal pool, kus on öeldud mina, see on Jumal. Ja sellepärast on see niimoodi, et 6. peatükk on igavesti võimas peatükk. Ja Issand ütles Moosesele, nüüd sa saad näha, mida ma Vaarole teen. Sest vägeva käesunnil ta laseb nad minna ja vägeva käesunnil ta ajab nad ära omalt maalt. Ja Jumal rääkis Moosesega ning ütles temale, mina olen Issand. Mina olen ennast ilmutanud Abrahamile, Iisakile ja Jakobile kõige väelise jumalana, aga oma nime Jahve ei ole ma neile teatavaks teinud. Mina olen nendega teinud oma lepingu. 5. salm ütleb, ma olen kuulnud Iisraeli laste ägamist. 6. salm ütleb, mina olen Issand ja mina viin teid ära. Et vaata, siin on niimoodi, et Jumal ütleb, et mina teen lahenduse. Kallid, kes sa, jah, see pastor Olga Koolikova just ütles seda, et siin maailmas ei ole lahendus sellele olukorrale ilma koguduseta. Seda lahendust ei ole olemas. Nad teadusnõukogavad võivad mõelda, aga see lahendus on tegelikult Jumalas, sest et Jumal ütleb seda, et mina olen Issand ja mina viin teid ära ja mina päästan ja mina lunastan ja nende suurte kohtupidamistega. Mina võtan teid enesele rahvaks ja mina olen teile jumalaks. Mina olen Issand. Ja 8. salm. Mina viin teid sellele maale, mille pärast ma olen oma käe üles tõstsin siis ja et annan selle Abrahamile, Iisakile ja Jakobile. Mina annan selle teile omandiks. Mina, Issand. Ja sellepärast kallid, meil on see sama Jumal. Kiitus Jumalale, ta on annud meile selle maatüki, kus me Eestima rahvana elame. Ja sellepärast on annud seda. Ja ta hoolitseb selle eest. Ta valvab nende maapiiride üle. Ta hoolitseb meie eest. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult Jumal. Ja pane tähele.
Ja nüüd on niimoodi, et see rahvas, kes on pimeduses, ma ütlen, et siin on, siin maal on natukene usu rahvast, kes seda juttu on valmis kuulama, mida ma räägin. Ja sellepärast on see niimoodi, et nendele see natuke see läheb nagu korda, et kuskile see jõuab, et asjad on natuke nii. Aga enamus rahvast, no ütleme, päästmata rahvas üldse veel nii, nad ei kuulanud Moosest rõhutud meeleolu ja ränga orjuse tõttu. Või osad on võib-olla valmis mingisugust, noh, ütlikest tavapärast mingisugust jutlust kuulama, et noh, seletame mingisugust piiblisalmid, et üks ta puha millest, et umbes, et kuidagi hästi rahu oleks inimeste südametes. Aga kallid, Jumal tegelikult tuleb päästma ja ta tahab meid aidata. Ja sellepärast on see nii, et meil on vaja, et me kuuleksime, et me oma rõhutud meeleolu tõttu ei jääks Jumala sõnumitest ilma. Ja sellepärast kallis, kes sa oled oma tervisega hädas, on neid inimesi, kes on oma, ei tea mis, muredega hädas. Mõtlen, et kui sa oled oma rõhutud meeleoluga, sa ei kuule, mida Jumal on rääkimas. Sa ei saa seda, sa pead tegelikult tulema Jumala ette, sa pead lihtsalt need mured ära lükkama. Mina tegin täna üsna samamoodi. Natuke aega muretsesin Jumal, et ma tegelikult annan kõik need mured ära. Ja siis ma sain selle ilusa jutluse, et aga loe seda siit, kuidas ma Egiptusest rahva välja tõin. Mõtlesin, ma olen see sama Jumal. Ma teen kõike neid asju samamoodi. Ja sellepärast mind ei häiri need suured pimedused ja need suured rumalused, mis on selles maailmas. Mina tulen oma suure tarkusega, mina tulen oma vägeva käega ja mina ajan need asjad korda. Ja siis on niimoodi, et kiitus Jumalale, et asjad tõesti lahenevad. Ja nüüd 6. peatükist me juba oleme lugenud üsna kaugele ja ei loegi siin enam kaugemale. Ja ma võtan hoopis 11. peatükki, et võtame seda, et kuidas asi lahenes. Ja olgu see meile täna julgustuseks, et asjad lahenevad. Ja nüüd on niimoodi, et kui asjad hakkavad lahenema, siis on juba 11 peatükki ja teine ja kolmas salm. Ja seal isegi teine kuni 8. salm. Ei teine kuni 3. salm ainult, jah. Loen siit. Räägi nüüd rahva kuuldes, et iga mees küsiks. Mul oli esimesel hetkel oli hea meel, et kui naised saati küla peale kerjama, et küsige kulde ja õpetad seda. Mõtlesin, et õnneks mehed jäti mängust välja. Ja mõtlesin, et vaata, naistel tuleb võib-olla see paremini välja, et küsivad need asjad ära. Aga siin juba Mooses ütleb niimoodi, räägi nüüd rahva kuldes, et iga mees küsiks oma naabrilt ja iga naine oma naabrinaiselt hõbe ja kuldriistu. Et siis öeldi ikka nii, et ikka mehed ka. Nüüd on asi käes, kõik lähete küsima. Kõik küsite kulda ja küsite hõbedat. Ma olen endal see juurde kirjutanud. Teate, see on nii võimas küsimine. See on välja nõudmine. See on selline välja nõudmine, et välja nõuaks. Või nagu kerjus küsib, nii et ta saab. Ja ma usun seda, et osad oskavad igal juhul küsida. Kes on need küsijad on? No nad küsivad ära, no lihtsalt sellepärast nad oskavad seda. Ja ma ütlesin, nüüd on niimoodi, et te peate niimoodi küsima, et te ära küsite. Ja kallid, sellepärast on niimoodi, et me ei saa loota seda, et meile see kõik see õnn meile sülle kukub siin selles maailmas. Me peame selle välja küsima. Me peame siin selles maailmas, see on nii üleüldine, vaata kuidas see oli, et kõik küsivad oma naabritelt ja kõik oma naabrinaistelt ja nad teevad seda. Ja issand andis armu egiptlaste silmis rahvale, sest ka Mooses oli väga suur mees Egiptuse maal vaaröde sulaste silmis. Sellest kallid juhte on vaja. Jumal peab üles tõstma need juhid, vaata, kelle pärast nagu hakatakse armu andma. Mooses oli see juht ja seda oli väga vaja tegelikult sellel hetkel. Ja see armu andimine oli selline, et tead, see Mooses meeldis, ma olen jälle see juurde kunagi kirjutanud, et Mooses oli selline elegants, selline võluvus, no ütleme, millega ta lihtsalt lõi seda rahvast sellel hetkel, et kõik olid nõus, et no kui nii öeldakse, siis me peame tegelikult andma ja see on üks õige asi seda teha. Aga teate, kus kohas see arm oli? See oli Jumala käest oli see arm. Ja sellepärast kallid, me juhid ei saa ilma Jumala armuta tegelikult täid lahendusi teha. Mäletan seda, et kui Euroopa Liitu astumine oli, ma googeldasin ja otsisin läbi ja ise ka, et üle nagu kontrollida, sest keegi ütles seda, et Euroopa Liidu alusdokumentides sa ei leia Jumala nime, sa ei leia sealt Kristuse nime, sa ei leia sealt Jeesuse nime, sest Kristus on välja visatud. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, me tegelikult vajame seda, et me leiaksime oma issanda, kellele me toetume, me teisiti ei leia armu, me teisiti ei saa lahendusi, teisiti ei ole siin õnnistusi. Õnnistused on koos Jumalaga ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on valmis neid siin selles maailmas tegema ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna olen saanud seda pisut teile need julgustuseks rääkida.
Ja nii ta on. Ja kiitus Jumalale, et siin maailmas tõuseb juba julgeid, kes hakkavad tõest seisma. Kes, me näeme seda, et erinevates maades on isegi need protestilained ja asju, mis hakkavad nagu üles tõusma, sest inimesed saavad aru, et kuule, et mis siin toimub, miks need asjad praegusel hetkel niimoodi on. Ja aga teate, mille pärast on? Ütlen veel kord. Me elame siin selles maailmas, kus on valed isa. Kurat on valede isa. Ta on väga valetamas ja tegemas ja ta teeb seda väga oskuslikult siin selles maailmas. Ja sellepärast see maailm ei ole mitte sugugi muutunud. Ja paraku Jumala sõna lugedes me leiame seda, et meil tuleb leppida, sellepärast ainult 1000-aastase rahuriigi ajal on kurat kinni seotud ja ta ei saa valetada ja häirida. Aga praegusel hetkel meil on selline maailm. Ja see on selline maailm, et see, ütleme, see kõik on nagu ühes koos kasvamas. Siin põllu peal kasvab see luste ja kasvab nisu. Meil on see vale on ka kasvamas ja õige on ka kasvamas, me oleme kõrvuti. Me peame nagu mõistma seda, et need asjad on siin selles maailmas lihtsalt niimoodi kõrvuti olemas ja me ei tohi nagu, noh, olla ka nagu sellest häiritud, et need asjad just nõnda siin selles maailmas kõrvuti on. Ja Jumal teab, et ta just aitab ja hoolitseb meie eest just sellises olukorras, kus on. Aga me peame hoolima sellest suurest päästest. Vaat Heebrea kirjast on teisest peatükist ka veel hea lugeda, sest et meil on väga suur pääste on tegelikult Jumala poolt tehtud. Ja nüüd on Hebrea kirja teise peatüki 3. salm. Kuidas me võiksime pageda, kui me ei ole nii suurest päästest, mis sai alguse issanda enda kuulutusest ja mida meil on kinnitanud need, kes seda kuulsid? Kus juures Jumal ise on kinnitanud nende tunnistus tunnustähti ja imede ja mitmesuguste vägevate tegudega ja pühavaimu andjadega, mida Jumal jagas oma tahtmise järgi? Ja sellepärast võtta Jumala pääste on alati niimoodi, et see on vägev. See on suur, sellega kaasnevad imed ja tunnustähed, tõelised imed ja tunnustähed, kurat püüab ka neid asju teha, aga me peame ära tundma, eristama neid asjad, mis siin selles maailmas toimuvad ja seal on vaimuanded kaasas ja Jumal teeb seda oma tahtmiste järgi. Imedega toodi Egiptusest välja, Karmeli mäel tuleb tuli taevast ja rahvas tunnistab, et issand on Jumal ja sellepärast me Jumal on samasugune. Ta on seda ikka ja jälle tegelikult tegemas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on suur pääste, hoolime sellest ja see on täiesti olemas. Kui me selle loiame silmad, siis me saame tegelikult julgeks ja rõõmsaks. Ja sellepärast ole julge issandas ja ära ole häiritud sellest valest, ära ole petetud sellest valest, ära kadesta neid, kes seda teevad. Ma lahke raamatus on öeldud, et noh, et hakkasid seal oma vahel rääkima. Noh, ei tea, kas ikkagi sellest Jumala kartlikust elust on kasu. On kasu küll, sest et Jumal teeb vahe õige ööle vahele ja kiitus Jumal, et see saab väga võimas vahe olema. Ja ma usun seda, et alles taevas me oleme ükskord päriselt rõõmsad, et me üldse natukenegi tahtsime selle tee peal olla. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on täna meid jälle julgustanud. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, ma tänan sind selle sõna eest, mis sa oled andnud ja ma tänan sind, Jumal, et sina oled see, kes sa julgustad meid. Isa, kiituse tänu sulle. Ma tänan sind, Jumal, et me võime täna lihtsalt paluda samamoodi, et las saavad avalikuks need pimeduse viljatud teod. Las tulevad avalikuks need valed ja petmised ja asjad, millega me oleme petetud ja isa, me palume sedasi, et see tõde, mis tuleb sinu käest ja mida sageli nimetatakse siin selles maailmas nendeks valekõnedeks, las see tõuseb au sisse. Jumal, me palume praegusel hetkel, et sinu sulaste poolt sõnad hakkaksid võimsalt kõlama siin selles maailmas. See tõde, mida sa praegusel hetkel tahad ütelda ja isa, me täna me kiidame, ülistame sind. Isa, me palume seda, et kogudus võiks olla väga puhas, et siin oleks sinu tõde valitsemas, et me võiksime julged issand olla sinus ja me täname sind issand, et me võime praegusel hetkel lihtsalt seda armu paluda. Jeesus, sinu nimel, isa, kiituse tänu ja ülistus sulle. Amen.